Pamiarsa, akéh baga krama sané mariselselang banjir bandang sané nglintang ring sawatara wewidangan ring Bali. Kota Denpasar dados wewidangan sané pinih ageng nampénin wesanan banjir bandang inucap. Dangannyané sawatara wewidangan ring Bali, pamekasnyané Kota Denpasar, antuk nampénin banjir ngaptiang pamaréntah mangdané nyiagayang anggaran sayan ageng antuk nyelametang palemahan. Tiosan punika, tata ruang Kota Denpasar sané kakantenang madué pikobet, taler sané ngawinang dangan banjir. Manut ekonom saha pangurati ekonomi, Jero Gede Sudibya, Perda Provinsi Bali Nomor 2 Tahun 2023, indik Rencana Tata Ruang Wilayah Provinsi Bali Tahun 2023-2043, kutreksain liberal kapitalis inggihan dangan pisan antuk ngual lahan pertanian dados genah industri. Pikobet inucap mangda digelis kaandegang antuk nyelametang subak ring Bali. Penataan ruang. Ya. Banjir besar diakibatkan oleh penataan ruang yang bermasalah. Perda yang mengatur dengan tata ruang, tata ruang Bali 2023 sampai 2043, jelas bahwa perda ini punya kecenderungan kuat liberal kapitalistik. Begitu mudah mengganti, ya, mengganti sawah dan lain-lain menjadi industri. Ya, ini mesti dihentikan. Para pakar pertanian sudah berkali-kali mengingatkan, kalau konversi lahan pertanian basah setiap tahun berlangsung 2.000 hektar, maka 10 tahun yang akan datang, subak itu tinggal nama, subak itu bakal musnah. Sakadi kauningin, banjir bandang nglintang ring Kota Denpasar tanggal 10 September né lintang. Saking baya inucap, ngawinang dasan kramané séda tur panyatusan wangunan miwah kendaraan rusak.